Tignan nyo mga kus, kahit naka-green na, may tumawid pa rin eh. Yan tuloy. Tignan nyo naman. Green light na nga, tumawid pa kasi. Yan tuloy, nakasag. Dali tuloy si kuya. Ay. Oh. May balak pa si kuya eh. Balak pang alis, kundi narangan, alis yan eh. Naku ka. Yung sinasabi sa'yo. Pag red na kasi. Tumigil na, wag na natatawid. Ito eh, nabalak ito ulit dalawa.